Pasar buah. Buat men. Kemudian malah buka apa tuh? Lalu putar. Kamu ya? Iya. Kalau bulu orang mau dijaket. Nah, Ya jer. Apa disurung? Kenapa suruh buatan? lah santai tas Gong. Iki lho ngene kok jauh kae lho. Lho. Iki kok buak ujutan lho. Ayo sapa iki? Oh, itu lho. Aku bi.